Ina Pentecost i cih ciangin ah i lungsim sungah a tamzaw ahih kei leh biakna sungah kihelte in ah bang om hiam cih leh Kha Siangtho cih khat hong suak ding hi. In Kha Siangtho pen biakna sungah tentan khawng i neih kei ngal leh kitam gen khol lo in ah, i gen loh mah bangin ah zong kitam tel zo lo in ah, i gen phial zongin ah kuama tel zawh ding hi lo hi. Pawlkhatte in ah Kha Siangtho pen Pentecost ni in ah hong kibua hi, hong kibua pan hi ci-in ah a sang zong i om kha ding a, ahi zongin ah ken bang gen nuam ka hiam cih leh hih Kha Siangtho pen leitung piancil a kipan in ah Pasian tawh a na omkhawm Kha Siangtho hi. Amen ci vo le. Piancil a lian 1-na, a neu 1-na sung simsin uh a bang kimu hiam cih leh, a ban ah bang om lai? Leitung in lim le mel nei loin a awng thawlpi ahi hi. Tuipi tung tengah a khuamial bikbek a, tua tui tungah Pasian Kha in na a sem hi. Khutbetna pia ni guai tua. Halleluiah. Topa minthanna hi ta hen. Leitung piancil Pasian leitung vantung a bawl ma, a bawl laitak nangawn in ah Pasian Kha Siangtho na sem khin a, a nasepna bang hiam cih leh tuipi tung tengah khuamial bikbek in a om laitakin ah tua tui tungah Pasian Kha Siangtho, Pasian Kha Siangtho na sem hi ci mawk ahi ve. Tuni dongin ah tua Kha in na hong sem lai hi. Amen. Tua Kha in na hong sem manin ah i nuntak theihna, ahih kei leh Pasian i lawh theihna, Pasian i koh theihna, i khutbet theihna, a kisap leh i kah theihna, a kisap leh i lam theihna, a kisap leh i piakkhiat ngamnate pen Kha Siangtho na sem ahih manin ah tua tawh tuni ciang a nungta hi hang. Amen. Thuhilhkikna lian 32, a neu 11-na, a bu, a vil, a note tungah a kha a zap, a khate zakin a note a man, a kha tawh a note a pua, muvanlai bangin ci. Pasian Kha Siangtho nasepna pen muvanlai tawh na genteh a, tua muvanlaipi in ah a no pen limtakin tentan kahsak a, a keuh khit ciangin ah a bu panin ah kha in lei a tuk ma-in ah a nuai a kha zalh in ah cih bangin ah, a deihna, Piancil lian 1 a neu 2-na sungah tua khuamial tunga Pasian huih a nung mate Kha Siangtho hi a, tua pen muvanlai in ah a no a huai mah bangin leilak kiden theih nading kim lai, leilak tusak lo a huaina, tua tawh na genteh hi. A kammal dan ah bang kimu thei lai hiam cih leh i akte, akpi in ah aktui op hi. Aina, a pi in ah tua aktuite pen bang ding a op hiam cih leh a no keuhsak nuam ahih manin ni bangzah op a le guai thei na. Ni bangzah hiam aw khat akpi in ah a tui op khum a, tua khit ciang damdam in ah a tui hong keuh in ah a hong teng kiphelkham in ah akno hong piang hi. Aina, Pasian Kha Siangtho in nasepna pen tua tawh kibang hi. Hong op khum in ah tua hong deih, hong op khumna, hong tendenna pen nang sung panin ah aktui kitam in ah a no a pian mah bangin Pasian Tapa Jesu i san khit tak ciangin ah tua Kha Siangtho in hong tenden in ah hong op khum in ah, hong op khumna pen nang keuhkhia in ah, aina, keuhkhia in ah mi mangthang khat na mat theih nadingin ah, Pasian a dingin ah tawm khat a tangzaw in, ahih kei leh kal khat na suan theih nadingin ah tua Kha Siangtho in eite hong op khum mawk ahih manin ah i keuhkhiat leh mihing kipiang a nuntakna a nei mihing, ahih kei leh ganhing bang hi leh, akno bang hi leh, aktui bang hi leh, nuntakna a nei aktui panin ah akno a suak hi hang. Amen. Tua hi tak ciangin ah a thupina tampite sung panin ah tuni in ah tua Kha Siangtho in nang hong op khum hi hang. Aina, hong op khum leh na keuh hun ding a na keuh kul a, keuh hun na pian na keuh kei leh bang ahi ta tua pen? Aktui dah kici in ah tua pen singkuang sung kikoihna, koi lam kidenna. Tua ahih manin ah keuh ding hi hang ci vo le. Na giate na hoih la keuh ding hi hang na ci vo. I keuh ding a kul hi. I keuh kei mawk leh pen aktui dah bangin ah kizang thei lo, nuntakna nei lo, na tui pen aktui lim pawt a leh na sungah nuntakna hingkhia thei lo ahih manin ah a tawpna tua bang aktuite pen aktui dah kici-in ah kipai hi, cih tua pulak nuam hi hang. Kha Siangtho i cih pen huih dan i tuah tak ciangin ah man khin lo hi. Genteh nadingin ah i khansa theih nadingin ah Kha Siangtho nasepna huih khawng tawh kigenteh, den ciang gen in ah meikuang khawng tawh kigenteh hi a, a taktakin ah Kha Siangtho pen person, mihing ahi ve. Maw, Pasian mihing ahi ve. Mihing gen ciangin ah dah thei, kap thei, nasa thei, gilkial thei, dangtak thei cihna hi mawk ahi ve. En a Kha Siangtho pen tua dan a la lo in ah huihpi nungdan khawngah a nung hehu ding, kekkia banga a am zaizai ding, vanging banga ahi kei ding a kituat kha in ah khat veivei i zat ding zah in ah Kha Siangtho kizang kha lo in ah i koh ding zah in ah Kha Siangtho kiko kha lo ahih manin tuni in ah Pentecost ni in ah tawmkhat tampi thei kei zong in ah tua Kha Siangtho i zat theih nading a kihilh nuam hi hang. Sawltak a lian 15 a neu 28 na sim le uh cin, Kha Siangtho i cih pen ngaihsutna a nei thei ahi ve. Mihingte in ah ngaihsutna nei thei, khensatna nei thei, a sia a pha i khen thei mah bangin ah tua Kha Siangtho zong pen ngaihsutna a nei thei Kha ahih manin vangik suat ding pen Kha Siangtho le kote thukim kei ung ci ve. Tua leh a thukim lo thei, ahih kei leh a thukim thei i cih pen bang ahi a, mihing cihna ahi ve. Tua leh Kha Siangtho na ngaihsut dan pen huih dan ciangah koih lo ding cihna, Kha Siangtho pen ngaihsutna a nei thei mi ahi na, mihing, person ahih manin ah tuni in ah tua person pen na sungah a kimu thei lo hi bek a, nang hong tenden Kha khat om hi cih pen mangngilh lo ding hi hang. A nihna, Kha Siangtho pen ngaihsutna a nei thei bek lo in ah a pau thei. Sawltak a lian 1 neu 16na sungah Jesu a mante lamah Judas Iskariot kihel a, tua Judas thu tawh kisai pen Kha Siangtho in ah, ahi na, kua tawh ci ta? Kha Siangtho in ah David kam zangin ci ve. David i kam a zang pen kua? Kha Siangtho. Ahi na, Kha Siangtho in ah David kam zangin ah thu na gen a, tua hi leh tua Kha Siangtho in ah nang kam zong hong zang thei hi cihna hi ta hi ve. Tua leh huih dan khawng in ah, a te zaih, a tang zaih khawng bek in ah Kha Siangtho mu lecin tua pen kuamah kam zang thei lo ding hi. Tua pen power khat hi ding a, ahi zongin ah mihingte tungah thu a guan thei pa, mihingte tungah kammal a guan thei pa pen person lopi a dang hi thei lo hi. A kilamdanna Kha Siangtho pen a kimu thei lo hi bek a, ahi zongin ah a mihing hihna, a Pasian hihna pen muh theih loh pumpi khat a om gige, hong sawl thei, thu le la hong gen thei, tua Kha Siangtho pen tuni in ah limtakin i tel ding kitangsam hi. Tua ciangin ah Roma lian 8 a neu 14na sungah tua Kha Siangtho pen hong makaih thei Kha Siangtho hi cih kimu hi. Pasian Kha Siangtho in a makaih mite Pasian tate ahi uh hi ci ve. Kua makaih ci ta? Pasian Kha Siangtho. Makaih cih mawk pen guai, nuntakna khat a nei lo khat in ah makaih cih bang om thei lo hi. Nang hong makaih thei, na pai nang lam hong hilh thei pen huihte in lam hong hilh thei lo hi. Huih pen huih a, khatvei le suknun, khatvei le tonun hi lel a, amah i tabau ah, a utna lamlam a nung hi lel hi. Ahi zongin ah Kha Siangtho pen huih ciang, ahih kei leh khuavak ciang bek hi lo in ah, tua Kha Siangtho hong makaih ci manin ah, makaih cih ciangin ah mihing person khat i mai-ah, ahih kei leh i gei-ah hong dinpih, hong paipih, hong kalsuanpih thei khat om hi cih pen kitel lian hi. Amen. Tua hi tak ciangin ah Efesa lian 4 neu 30na sung bang kimu lai hiam cih leh, Kha Siangtho kidahsak thei hi. Tua Pasian Kha Siangtho na dahsak kei un. A dah thei lo i om na guai. I dah theih kei leh mihing taktak kicing zo lo cihna hi. Tua man dah thei, kap thei, heh thei, lungkham thei, lungdam thei cih pen mihing khat in nuntakna sungah Pasian hong guat ahih manin ah tua teng na neih leh na zi ahi zong, na pasal ahi zong, na tate hong kah theih pen mihing ngeina ahih manin ah a lungdam huai hi zaw hi. Topa Jesu in ah a nungzuite dahna, lungkhamna a muh tak ciangin ah hih Kha Siangtho a sawl ding, Kha Siangtho a piak ding tawh na na hehnem a, tua Kha Siangtho pen note lam hong lak ding, note hong hehnem ding hi ci-in ah na na gen hi. Tua na Kha Siangtho i a khiatna pen hong kithuahpih den, na paina peuh ah hong paipih den, na dahna mun ah hong dahpih in, na lungdamna ah hong lungdampih in, na khasiatna zong hong khasiatpih hi ci-in ah a khiatna tua ban a kimu thei hi. Tua in ah tua Parakletos pen Mangkam a gen ciangin ah a khiatna pen khatna helper, hong huhpa, nihna counselor, nang thu hong kuppihpa, a thumna ah comforter, hong hehnempa, a lina ah hong tha hong piapa maw, encourager.